uma ia mataupu foi sa talanoaina i lenei aso. Faafetai i le Atua i Lona alofa, ia ua filemu taualumaga o le fono. Ua leai se peau e laga, ia, e taasasae foi le tatou folauga i lenei aso a o feagai ai ma le fono. O le taasasae la lena, ua taape solo le igafu, ua pepe mai le lauamanu i o, pepe mai o, ia, po ua fa, lima, ono ia ni tulaga ua taape i ai le igafu. Ae mafua la ona taape le igafu, ona o le mafua. Manatua foi o le mafua o tamai i'a laiti, o le au i'a o i'a laiti. A o i ina la, e pei e faaali mai ai le alofa o le Atua, e ofoofogia lea vaega. Leaga a, a sasa le mafua ma ua tau fai aai, e le gata la o, o manu o le foafoaga i le vanimonimo, o lea ua tau fai tofu i lalo, a, a o le sau foi a lalo i le igafo latou, a o le tau fai sisi o le, o le aiga tautai, e, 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 e pei e alualu lava ona faapea lea, ua tai, tai fetoai ni vaa, a, gogoto, malelemo, maumau le malosi sa sela mai ai i le tuliga o le, o, o le igafo. A. E pei e foliga mai o le, o le mafuaaga lena, e pei e fai ni mafaufau o le mafua, aua o le mafua lea, e ala ona taape, o lea e tuli e, e i'a lapopoa, a, pei o atu ma nisi i'a lapopoa atu o lo o, aua o, o a latou taumafa ia. A o lea foi e, e maka mai luga e le isi siosiomaga lea i luga, a, manu o le tuasivi. Ia ona tau fai tofu ane loa lea. A, a o lea foi la e sela atu le aiga tautai, ia ua faatuofe ai le, a, le faatamasoaliiga i lena aso. Ona maua ai foi lea o le isi upu a le tatou atunuu, ia ua tau fai puea le matila ma le ofeloa. A, ua tau fai sisi faatasi le ofe umi ia ma le ofe puupuu. A, e pei e foliga mai la, o le, o le popole lea ina ne i ia, sesē lava taga a le aiga tautai, aua e, e au lava ina tutupu ai ni misa. Leaga e le faapea na o le aiga tautai lava o se nuu se tasi. O lea foi e i ai vaa o isi nuu eseese, a, aiga tautai mai lena ogaitu o le motu ua tulia ai le, a, le igafo. A. O le isi lena mafuaaga e mafua ai le upu lena o le taasasae. Agalelei le Atua, faatonu e le Atua tamai i'a lea e faaigoa o le mafua, o outou i o, o ou, ae se i kala atu i ai le fuavaa lea, e i te i ua fetoai ni vaa tau ai i misa. A, ia, e ese lava, e fesootai, fesootai i nā mea na fai e le Atua, ma ua tufi taufao ai i nā ona manuia. A, ese le matagofie o le Atua ma mea na tuu mai, e le gata e ola ai manu o le vao, ola ai ma i'a lapopoa o le sami, ae ola ai foi ma le aiga tautai. Praise the Lord. E matagofie mea na fai e le Atua mo i tatou. Ia, a taape la, e le gata la, e pei o le upu lena, ia, a taape lenei aofia, ia lele le manu ma siana i'a, pei ona aumai e Julie. O lona uiga, e le gata la ua ae le faiva o manu, manusina, ua tofu mai i'a e ave i le toloa'i la e faatali mai luga i le, i le tuasivi, a o, o i'a lapopoa foi po o atu ua maoona i, i le mafua lea, a ua maui'a ai foi le taaseuga ma le faatamisoaliiga ma le faataiga a le aiga tautai. A. E le gata la, pei e faatusa i, i upu na, a, a, lele le manu ma siana i'a, ia ae fetaui foi mo le soifuaga o tatou o tagata. A. Ia, e, e sao lelei lava oe a Vai, a, talofa Vai, Tumoe Ale, a, God is amazing all the time, a, ioe, leaga o lo o faatasi mai lava le Atua ia i tatou, a, taimi uma. A, a, a tatou patipati la i le Atua, a, e tatau lava ona tatou patipati. A. Aua ne i faapea se manatu ia i tatou e paki loa se isi totogi o le falesa ona faa, a, e leai e loto pakipaki la le tagata lela. A, se i tulou lava le faafofogaaga a ia foi ekalesia. A, leaga o lea i totonu o le, o, o, o le tusi o Salamo. Tatou pati a tatou siva mo le Atua. Aua la ne i tulituliaupuina la tatou vaai ma le tatou talitonu ia i tu ma aga o lo o faatino ai tapuaiga a lea Ekalesia ma lea Ekalesia. Leai. Aua ne i tau o, o le malie o le faleaitu a Petelo tatou te pakipaki i ai. A o le a le mea e le faapao ai o tatou lima mo le tatou Atua? Afai ua ia foai mai mea lelei mo i tatou, ae aisea la tatou te le... Aua o le tatou pakipaki, e pei e faailoa atu ai se tatou fiafia i se mea ua fai, se mea malie, se mea matagofie, o se tamaitai foi lele e matagofie lana sausaunoa, a, e vavai lelei le lafoga o lima, a, e le gata la o le matagofie o le see o lana sausaunoa, a o le aulelei. E, e lua la mea la e pakipaki ai le isi, le isi alii, a, le isi tamaloa, a, o le patipati i le, ia, ma ua la ua, ua faaogeoge ai lava le loto, oi kai magesi la tamaitai e, io, io, o le ua, ua tea ua makagaga i lona ia loto, a. Ona patipati loa lea. O ituaiga tulaga la na, e tatau foi ona ave ai a tatou pati i le Atua. A, a ua matagofie le alofa o le Atua ua tufi taufao ia, ia, ia ona tamaoaiga i, i le gataifale, ia, e mataulia foi la a sisi le, a, e le gata ina usu, ae pakipaki, aku e! A, le valaau lena a le tautai, maua le atu o le faatamasoalii. Le gagana o le gataifale e maua mai i feau e masani ai lo tatou atunuu. Ulalia Suluape Paulo, malo le soifua manuia Ulu. Ia, talofa lava. Faafetai tele lava i le faatasi mai. E le gata i lea, o le uso ia Saipani Amituanai, ia lea foi la ua feiloai mai le susuga ia Saipani, ia e faafeiloai atu foi i le agaga faaaloalo le fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou. Vai o le tai samasama Tumua e ale, e ala ona pati ma siva ma sisii lima e amata mai totonu o lou loto faafetai atu iā Iesu ma le ola ma le malosi faafouina. Praise God. Amene. Ah, ioe. E fai atu foi e, e, o mea uma ua faapaiaina e le Atua, tatou te vivii atu ai ia te Ia. Ah. Ia, aua e, e pei e faapena o tatou talitonuga. E, e alu alu lava se lotu, manu ane se amena se loomatua, ia pe patipati sisii lima, ae vaai atu la ia, a, e fa, lotu patipati le loomatua le la. E pei ua, na pau lava o tatou ma o tatou lagona, ae e ao ona kiligi lelei le loto, a, talia o mea ua faapaiaina e le Atua. E se a tatou te patipati ai na o le fale o Petelo, po o le siva mai a le kaupuu, matua aulelei lava, te i ua, ua galo ai iā oe foliga o si ou toalua, ae e makamaka i o e aulelei, e ua e manao i ai. A le mea ke pakipaki ai i mea, i mea vaivai faapea, ae se a le faafeiloai ai ua lima, a, ia, ae patipati mo le Atua. Ia, tuu atu ai i le loto fuateifo o le tagata. Ae mo le tatou mataupu lava ia e faailo e manu ia taumafa o le gataifale. Ia, e pei ona tatou i ai i le vaiaso ua mavae. A o le vaiaso la lenei, o lenei aso, se o tatou tulimataia lava nisi upu o le gagana e maua mai le gataifale mo ona faiva. Matuai lafo fui, faafetai mo le faasoa, faamanuia tele le Atua ia te oe ma le polokalame matagofie. Matamata atu i Tula Amelika Samoa. Malo, faafetai. O le feiloai mai, faamanuiaga e le mama. E lagona i le loto le faatauvaa, ia, a o le tō mai o le tou faamanuia, ia, e maua ai se loto tele e auauna. Afai ua faamalieina lo outou faafofogaaga, ia, o le fua taualuga o lenei auaunaga ma galuega a lenei Ekalesia o le Siufofoga o le Taeao Fou, ina ia o matou aoga aua se viiga o le tatou Atua. Faafetai. O lea ua toe 21 minute ona ta lea o le 7. Ia, o nisi nei o upu tatou te mafaufau i ai, aumai i ai sa outou faasoa, avatu foi i ai se vaivai o la outou auauna ma le siufofoga o le taeao fou. O le a se manatu i le upu lea o le fofoa alamea? I sila nā upu tatou te mafaufau atili i lenei aso. Fofoa alamea. Araisa faia, talofa, malo le soifua, faafetai le sopo, lea ua e to'a i taunuu, ua e feiloai mai foi, momoli atu ai le agaga faafetai. Manuia fuafuaga o lau o lo o feagai ma oe le mafine i lenei vaega o le aso, manuia foi lau faafofogaaga. A e siva, manuia lau sausaunoaga i le se taimi o muamua. O le isi lava upu e tele ina o tatou faalogoina, ia, pe a alu se faatamasoaliiga, ae te i lava ua foi mai, na o le atigiola o au mea fagota ma lou vaa. Asa o le faiva. O le a se, le a se finagalo i ai i lea vaega? O le a le uiga o lea upu? Ae aisea foi e mafua ai ona asa? A. Ia, ua lava sina lua tatou te amata ai i lenei taimi, ia ma faasolosolo atu ai nai nisi upu ia ua taoaoina mai, tatou te mafaufau i ai, i le alofa o le Atua na tuu i outou tuaa ma ni o matou matua, na mafua ai ona fafatu ia upu, a o upu e maua uma i faiva o le tai. Ia, alu atu le isi a tatou pese lea, ia, e toe faanofo filemu mai ai ou lagona, ia, ma mafaufau atili, ia, o upu ua tatou faalogo soo i ai. A lavea loa le tamaitiiti i tai, ia, fuli le alamea. Na maua loa le upu lena, e fofoa alamea. E fofoa e le alamea le alamea. Ia ma le upu lena, ia, alu alu lava se lama po o se faiva, le agoa se faiva, ae foi mai e leai se mea. Ia, na o le inoino o le aukaliuka, sa faamoemoe atu i ai se suai'a o le afiafi e alu ai le misiluki, ae sau e leai se mea ua asa. Aisea, o le a le uiga o lea upu? Aisea e asa ai? Ia, usi mai le faafofoga, faanana Jerome Gray mo outou i lenei aso. O le olaga o Samoa, e manaia tele lava, e mavaevae ona tulaga i le soifua mai o tagata. Paga ona manaia, aemaise le mamalu o oe o ia ma a'u, e i ai loa ona ava ma matau. Tautuana ma oe, fautuaga uma ia, e moomia lou toe foi mai ma le tausaafia. O ana fea ea na amata mai ai, Ioe ua loa lava tausaga o soifua ai pea Samoa. Pe te alu i Amerika, sole aua ne i galo, e viia pea oe e tagata i lau aganuu faatausala. Tautuana ma oe, fautuaga uma ia, e moomia lou toe foi mai ma le tausaafia. Ia, se i patipati mai mo le faafiafiaga a Jerome ai la ia i ai, a. O le aoga la lea, ae e tatau foi la ona tatou patipati i le, e ave le viiga o le Atua, ona o lana meaalofa na ave ia Jerome, lea ua faamalieina ai o outou finagalo ma so matou faamoemoe i lenei aso, a. A, faafeiloai atu i le faatasi mai o nisi foi o paaga a lenei auaunaga, le tamaitai ia Ohana Matautia, malo le tauatai i lau fetalaiga Suefoina faapea foi le susuga i le Faatonu Tuilaepa Sua, faafetai Sua ma le faletua, malo lava le faamalolosi. Malo, faafetai Ohana. E i ai le manatu ua tulaga lelei lava le tala i lou soifua maloloina. Ia viia le Atua.